Jarlif baq-eu dawqtsuif aqjox aermawf nga laer taf nar-aq, iqnan nymrjir-eu jir-eu lafkhoer yawdaef daef davlef ngae, Miqyaer-anr bae dawqpaeq taq-awr nae yawdaef daef ma laer aermawf-a. Arbar bipyeuf ma de. Aqnyir aqnmr de nar dar arjeq lawr darkawq lafyaq baq noeq deuq nar, aqduimaf lawr aqyawf darkawq lafyaq baq noeq nar, darkawq lafyaq nar-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu arghaer lawr-iq aqdui iqbax lafkhoer jawrluf ngae Yeqsur lafyaq-aer tav kamq shir-awr nae, aqdui-anr bae zeur khof le-euq kamq khof le-euq arbar lawr-iq khoer bidov-awr ni gharduq maqaer ma nar, zaqdeuq paeqdar maqngeur nar maqdawq dur yur-eu heu khawf ni tiqkawv lof-aer gu-awr nae maqngeur nar yawfjir laer maqpyeuf nya nga laer teulof-aer mawrlar-eu jeq arbar pyeuf mae. Teu baqda mirnae aer ma, iqnan aer ma, aqdui yawdaef daef-eu jir-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef byale-awr, Miqyaer bisheuq ghae-awr nae, Miqyaer hawlanr hawpir-eu nymrjir bipyeuf ni aqduimaf Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar nae yapuq jeq pyeuf nga de. Nar nymr nymrsanr paeq-aq, ngar nawq-anr bae narhaq ngae aerkhof-eu oeqdawq byanni jav nga de. Teumirnae janma laf laer aernar, janma laer aerkhof lawq de. Nuijan-anr lafkhoer nae ya aerkhof nga de. Yawbae dawq ngar nawq-anr bae narhaq ma. Miqyaer nawq-anr ghaq hawr-eu zaqsiq tsawrganr bif-eu mirnae, nawr jeqghaq pyurshuir myawqganq javlar-awr, nymr yatsov-euq ma laer nawr jan ma laq, nawr paeq jan ma laq. Arlawq heu Miqyaer pyurshuir myawqganq bifnaeq-eu mirnae javlar-awr nae tsov-euq mae laer jan ma jeq lawq. Daer nyiq dawq tiqdawq nar, nawr laqkhaq caer-awr nuima keuv lafkhoer, nawq-euq nymrjir dawqtawvluf, nymrdanq myawqganq dawqtawvluf, Miqyaer-anr anaeq ma laq. Nawr paeq Miqyaer-anr anaeq ma laq. Nymrjir dawqtawv Miqyaer dawqtawvluf arlawq, nymrdanq myawqganq dawqtawv Miqyaer-anr anaeq ma jeq lawq. Par narhaq ma de. Nawq-euq nymrjir hawr-eu nymrdanq myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, yawmuiq yawshawr jeq bipyeuf ma laer, nawr paeq sarjax dzaq ma laq. Sarjax dzaq ma laq. Sarjax dzaq ma laer-a de. Par narhaq ma jeq lawq. Nawq-euq nymrjir nymrdanq myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-euq mirnae, dawqtawvluf khoertav Miqyaer yawsanr pyeuf-eu mae. Nawq-euq nymrjir guiqlanq geuf-eu nymrjir mae. Teumirnae, nymrjir heu nymr lafkhoer lar-anr irdov-eu deuq dawqtawvluf guiqlanq zani nawr paeq-aq mr ma laq. Laer ya aer nga. Miqyaer nae, Miqyaer nae khar sheuqghae-euq lof-aer ngaq paeq-aq mr ma. Nar, irdov lardov-aer nymr nar tsawrhaq jawr nae irdov lardov ya can baqda mirnae guiqlanq ya pyeuf naeq nga laer nar, Miqyaer nawr paeq-anr ghaq bifnaeq laf lof-aer mr ma laer sarjax dzaq mae lawq. Teumirnae, yawr ya lafkhoer lawr, jaceuq-eu cardawq bafnuq ma-anr nawmaf, bafnuq laq, bafnuq nar-awq, yawcar maqpar car nga teumirnae, ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan ghaq hawr nae yaqmuiq jawrshar dov-eu jeq, jeqghaq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq nae bifnaeq-euq mae laer, aqmir lawqnmq paeq aqyawf navluf jan-eu lafkhoer nawq-anr bae jaceuq ma laer aer mae. Teubaqda mirnae iqnan nymrjir heu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq-eu ma. Nymrjir heu jir-anr ir ur lardov kharcan ngae maeq-aer, daefdav jawrdav le ngae maeq-aer, nymrjir heu uvlaw yawqlawr navluf, nymrdanq myawqganq dawqtawvluf, tsawrhaq heu lafkhoer kharjawr-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawq-anr anaeq ma. Aqyawf paeq aqkhanr jawr nae yawdaef daef ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer nae sheuqghae-awr nawq nae hawpir nawq nae ngaeqghae dan teq-eu jeq, nymrjir yawshuif heu nymr-eu lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrle-awr nae bi byanlar lawq. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Ok, nymr ya lafkhoer nar, aer ma. Aqduimaf heujeq ma. Lawr-eq, heu taeqpan ma lawr-eq. Heu lafkhoer taeqpan ngae, Miqyaer dawq heulof-aer bofnaeq taq nga. Daqbir-euq mawqtawf kanq tuvtaeq taq-awr, aqyawf-anr larghov pan ngae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiq taeq khof nya-a. Uqtaf, aqyawf larghov piqtaeq ngae, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpan nya-a laer. Teubaqda mirnae, Miqyaer nae pan nar-aq tsawrhaq maqpiqtaeq nya arlawq. Miqyaer nae piqtaeq nar-aq tsawrhaq maqpan nya laer nga. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae pan-eu jeq pyeuf ma lawr. Iqnan saqlaq arlo aqyawf heugar uqduq tanqnymr-anr sheuqghae saqlaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-anr jirni yawzeu baw naeq-awr nae lawr-iq khaeqgar Nymr aqdui lar-eu taeqpan ma de arlawq. Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae taeqpan ma de. Uqshoe aerlaf lof-aer, Yeqsur Kali-aq mirtsaq-eu yawshaef pyeuf mae. Teumirnae iqnan Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae lar-eu pan nae Miqyaer-euq yawshaef nymrjir-eu lafkhoer bi byale ma lawr.